Халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатсах пымалла, экономикӑна ҫӗклес тесен конкурентлӑ таварсем кӑлармалла. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республикӑн 2035-мӗш ҫулчченхи аталану ҫул-йӗрне уҫӑмлатрӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин халӑх пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатас тӗллевпе кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче ятарлӑ хушусем кӑларчӗ. Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе наука, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ, шалу. Указсем ҫын пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗнпур тытӑма пырса тивеҫҫӗ. Хушусенче тӗллевсене палӑртнипе танах вӗсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре те палӑртса хӑварнӑ. Хальхи пурнӑҫра пысӑк технологи вӑй илмелле. Цифрӑллӑ экономика малти вырӑнта пулмалла. Электротехника тытӑмӗ, ҫӑмӑл промышленноҫ, машина тӑвакан тата хими комплексӗ ҫӗнӗлле аталанса пырӗ. Предприятисенче производство хӑвачӗ ӳснине кура ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Таварсен калӑпӑшӗ те ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ӗҫ укҫи хӑпарасси экономика мӗнле аталаннинчен те килет. 2035-мӗш ҫул тӗлне вӑл 3 хут ытла ӳсмелле. Инфратытӑма ҫӗнетсе улӑштарассипе те республикӑра ӗҫ йӗрки хатӗрлӗҫ. Халӑхӑн пурнӑҫ тӑрӑшшӗне ӳстересси, ҫынсене хваттерсемпе тивӗҫтересси, спорта, культурӑна ытларах халӑха явӑҫтарасси те кулленхи ҫивӗч ыйтусем. Сывӑ наци – ыранхи пурнӑҫ тӗрекӗ. Ҫынсене ӗҫмелли паха шывпа тивӗҫтересси пӗлтерӗшлӗ ыйту. Ҫитес ҫулсенче шыв объекчӗсем ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухӗҫ. Чӑваш Ен Правительстви паян республикӑн аталанӑвӗн пӗтӗмӗшле ҫул-йӗрне ҫирӗплетрӗ. Унччен маларах ӗҫ документне халӑхпа, общество хастарӗсемпе, патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе сӳтсе явнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.